Bonvenon! La blonda flugservistino ridis con perfecte blancai dentoi. Sed loca numero? 14. Mi legis la falditan bileton, laca pro la frumatena iro alla quinza flughaveno. Mi estis lacega cae antauĝojis dormeton dum la longa flugo al Britio. Nur kelkajn pliajn horojn por vidi hereinon, mi pensis. Mi konis ŝin antaŭ nur 2 monatoj, sed mi flugis eksterlande por vidi ŝin denove post semajno. Mi ankaŭ neniam enamiĝis, almenaŭ ne tiel. Dekstra koridoro, meza sidloko, la flugservistino diris per akuta milda tono. Mi transportis mian pezan pakaĵon malantaŭ mi laŭ la koridoro, zorgante ne vundi iunajn. Komercisto antaŭ mi forigis libron kaj kolkusenojn el sia pakaĵo, kreante stopiĝon. Tio estis preskaŭ 7-hora flugo, kun multe da tempo por fari tion poste. Tamen mi atendis pacience dum la homoj malantaŭ mi komencis amasiĝi. Mi purigis mian gorĝon, esperante ke li komprenos. Li ne komprenis. Mi suspiris kaj mallevis mian kapon pro ĉagreno, antaŭ ol refari pli laŭte. La mezaĝa komercisto tenanta nin ĉiujn rikanis al mi. Finfine li sidis sur sian sidlokon. La viro flustris iun insulton dum mi preterpasis, sed mi ignoris. Kvankam ni ne forlasis la grundon, mi promenis en aero, je la penso vidi ŝin. Mi iris en la dekstran koridoron, portante mian pezan pakaĵon, dum plorado de infano kreskis sia volumo. Mi ekrigardis la numerojn dum mi antaŭeniris. Vidante miajn numerojn, mi haltis survoje. Tio ne povis esti. Mi kontrolis la bileton kelkajn fojojn por konfirmi. Mia sidloko estis inter laŭte ploranta bebo kaj ronkantan tro peza viro. Pardonon, mi diris al la grandulo kiu elverŝis de la sidloko al la koridoro. Signoro, mi ripetis antaŭ la viro finfine vekiĝis. Li rigardis min kun vizaĝo ruĝa pro kuperozo, kovrita de sovaĝa griza barbo. Li grumplis dum li pene ekstaris kaj poste etendis sian grandan brakon al la timiga meza sidloko. Mi sidis kaj surmetis mian sekurzonon antaŭ ol meti miajn aŭdilojn por malaperigi la beban ploron per muziko. La granda viro reiris al sia sidloko, envolvis mian brakon kiel harplena amebo. La aviadilo daŭre pleniĝis kaj la supraj pakaĵejoj estis plenigitaj ĝis la rando de krevo. Poste la pasaĝeroj estis ĉiuj sidintaj, kaj mi elspiris. Finfine. Bonvenon al la brita aervoja flugo 213. Jen via piloto. Dankon pro via pacienco. Ni nun pretas por ekflugi. Fortika voĉo diris per la laŭtparoliloj. La aviadilo baldaŭ bruis dum ni akcelis laŭ la kurejo. Mi kompremis la brakpogilon, penante konvinki min ke la kvanto da skuado estas tute natura. Mia korpo premis reen kontraŭ la sidloko, dum la aviadilo kliniĝis kaj leviĝis. La urbo sube forfalis. Mi rigardis ĝin malpliiĝi en kadrojn de urboplanado, kaj poste venis rikoltaj paŝtejoj. Poste ni ebeniĝis kaj mia firmateno sur la brakpogilo malstreĉiĝis. Mi ekdormis dum iom da tempo antaŭ la piloto parolis. Bonan vesperon, pasaĝeroj. Jen via piloto parolanta. Ni nun veturas je alteco de 10 kilometroj, je rapideco de ĉirkaŭ 650 kilometroj hore. La horo estas la 21. Sed nenio el tio gravas. Nenio el tio feke gravas.
Per claco la lautparolila annonzo interrompigis. Sed ciui audis gen, concernai flustroi disvastigis tra la homoi. Cio damne estis tio? Viro criis quelcan vicoin malantau mi. Mi provis rigardi gin kiel scherzon kiu misiris, sed mia tordigianta stomaco evidentigis che mi ne credis tion. La pilota revenis dum la murmurado de maltranquila e passagero e crescis. Vi dedicas vian tempon por esti la perfecta edzo, ca ili sempre curas aiu alia. Estas quaso vi neniam existis, crom kiel Marcolisto cae monuio. Li prenas cion cion vi havas por doni, cae foriras al alia ciulo. Li poste comencis ploregi, laute per la lautparoliloe. Mi ne nur simple maltranquilligis, mi panicigis, ciui aliai panicigis. Acrae criegoi caperis de falintai passageroi, ciam la aviatilo clinis maldextre ie 45 angulo. Quelcae pacageioi malsloscigis, el vertigante malmolcelain pacajoin, qui frappis quelcae passageroin en la corridorae sidlocoi per audeblai frappoi. La compiloto criadis cae pugnobatis la pordon de la piloteio. Li estis elschlossita. Plida criado. Homoi premis la help butonom de la flugservistinoi, sed ili mem ciui collectigis ce la schlossita pordo de la piloteio, malespere provante devigi gin malfirmi. Necessis nur unu paniciginta viro de unu classo crii "Oh Dio, ni mortos!" cae absoluta inferro effective estigis. La piloto usis la lautparoliloin de nove. Ciam oni elfosos la viadregistrilon de la brulanta vraco, mi esperegas che vi auscultos la registrajon. Estas cio via culpo, hereino. Via cae de la ciulo al quiu vi mensagis che vi rencontos ce la statio 3. La ciulo quiu vetura sur mia feca aviadilo. La piloto tiam rompigis en teruran larmo plenan lamenton, necapabla cohere plu paroli. Mia stomaco renversigis ciam la aviadilo equiris mal supren, jetante la starantain passageroin antauen lau la corridoro kiel cifonain pupoin. Bruado de plurae crioi prescau suffocis la distorditan ploradom de la piloto e la lautparoliloi. La dentezae pintoi de la sennombrae montoi pli cae pli al proximigis. Sed mi estas frostigita sur mia sidloco, de ciam la constato trafis min kiel beton bloco. Che la aciulo al quiu sci mensagis estis mi. Saluton, mi estas Erikso. Se ci tiu raconto placis al vi, se vi surprisigis pro la fino, au trovis cion interessa, premu la ŝato butonon ci tie sube. Ne forgesu, estas tre rapide kaj tre simple. Kaj mi rememorigas vin, ke vi povas farigi subtenanto de la kanalo. Mi havas Patreon paĝon, al kiu vi povas aliĝi kaj subteni mian laboron. Credu aŭ ne, ĉiu helpo estas granda helpo, kaj multe instigas min plu krei filmetojn al vi. Ĉe Patreono vi faras subtenon ĉiumonate, sed se vi ŝatus fari al mi unufojan subtenon kiu ne ripetiĝas, do iru al mia Ko-Fio paĝo. Tie vi povas simple aĉeti verdan kafon al mi, kaj tio ne ripetiĝas. Mi lasos la ligilon en la filmeta priskribo. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.